Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, mas tam sim no kuj muaj ob niam txiv yog haiv neeg Nyab Laj, poj niam yog daim duab uas kuv muab tso rau qhov no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yeej pom ua ntu zus li uas 10 tawm hnub dhau los no. Mas kuj paub tsis zoo hais tias yog vim li cas ob tug niam txiv no nws tau mus ua hauj lwm rau Kas Pus Chas teb. Tsis paub hais tias tus txiv ho ua hauj lwm dab tsi txhaum cai es cov tub ceev xwm Kas Pus Cias ho muab ntes tau coj mus rau txim lawm no na. Mas tus txiv kuj tau xav hais tias tej zaum tus txiv raug txim lawm ces ntshe yuav tsis tau tawm rov los lawm. Mas tus txiv kuj tau hnov keeb kwm yav tag dhau los vim lub teb chaws Kas Pus Chas no yog ib lub teb chaws uas lawv coj lawv txoj kev cai lij choj liam qias kawg nkaus. Nyob li ntawm cov neeg uas tsis raug txim ntag yog mus poob rau hauv lawm ces feem ntau yeej tuag xwb, yeej tawm tsis tau rov los lawm. Ces yog nws raug txim thiab ces nws yeej paub hais tias ntshe nws yuav tawm tsis tau lawm. Ces nws thiaj li tau hais rau nws tus poj niam hais tias kom nws tus poj niam nqa nws cov nyiaj uas ob leeg khwv tau ntawd coj mus tsim kho tus poj niam lub neej lawm yav tom ntej es tsis txhob tos nws lawm. Tiam sis tus poj niam kuj yog ib tug poj niam uas siab zoo kawg nkaus thiab muaj txoj kev hlub kawg kiag. Ces nws thiaj li txiav txim siab muab cov nyiaj ntawd coj mus yuav ib rab phom tuaj rau tus txiv no na. Ces kuj tsis paub hais tias rab phom ne nws ho cia rau qhov twg zais rau qhov twg. Txog thaum uas lawv thauj cov tib neeg txhaum cai thiab nrog rau nws tus txiv tag nrho tib si los rau ntawm qhov rooj ntawd, ces nws kuj tau txav mus ze zog nws tus txiv ces nws kuj tau muab rab phom ce kiag rau tus txiv na. Ces thaum ntawd tus txiv kuj tau tsa hlo rab phom tua cov tub ceev xwm Kas Pus Chas uas sawv daws ntog vij voog li uas nej tau pom daim duab no. Ces nkawd ob niam txiv kuj tau khiav tawm thaj chaw ntawd mus me ntsis tiam sis txoj hmoo kuj tsis muaj. Yog li ntawd tub ceev xwm kuj rov qab muab ob tug ntes tau txhom tau rov qab mus khi tag lawm. Tom qab uas tus poj niam ho tau mus ua txhaum kev cai lij choj raws li uas qhov kuj tau piav los no, mas nyob rau teb chaws Kas Pus Chas mas yog ib lub txim uas loj kawg nkaus. Tom qab uas tus poj niam mus ua txhaum Kas Pus Chas txoj cai raws li uas nej tau pom dhau los no, ces lawv kuj tau rov qab muab ob niam txiv txhom tau ntes tau. Yog ib lub txim tua neeg no mas yeej yog ib lub txim uas loj kawg nkaus li, ces tej zaum nkawd yuav tsis dim rov qab los lawm. Mas nyob rau tam sim no nkawd ib niam txiv no mas nrov kawg nkaus nyob rau Suav teb thiab Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb. Kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yeej pom ua ntu zus li 10 tawm hnub dhau los no thiab. Cov tub txawg ntxhais ntse txhua leej txhua tus kuj coj los hais ua ntu zus nyob rau hauv Facebook huab cua no lawm, tiam sis kev xav kuj yuav tsis sib thooj. Txuas ntxiv tom qab no kuj yuav muab piav txog ntawm nkawd ib niam txiv no, qhov tus poj niam ho txiav txim siab muab cov nyiaj uas nkawd khwv ua ke no coj mus yuav rab phom coj mus rau tus txiv ntawd mas vim tib txoj kev hlub, nws yog ib tug poj niam uas hlub tus txiv hlub tiag tiag, nws thiaj li tuaj yeem muab nws txoj sia coj mus pauv. Txawm hais tias yuav tuag los ob leeg tuag ua ke, yuav ciaj los ob leeg mus ciaj ua ke, mas nws thiaj li txiav txim siab muab cov nyiaj ntawd mus yuav ib rab phom coj los mus rau tus txiv kom seb nkawd puas muaj txoj hau kev uas yuav tau dim qhov chaw ntawd mus. Mas tam sim no peb txhua txhua lub teb chaws lossis hais txhua leej txhua tus uas peb pom nkawd ib niam txiv no cov video nyob rau hauv huab cua Facebook no mas nkawd kuj tau nrov kawg nkaus. Mas peb ua neej nyob tsis hais haiv neeg twg los yeej muaj qee leej qee tus uas muaj txoj kev hlub npaum li tus poj niam no thiab. Tiam sis qhov tshwj xeeb uas kuv yuav los hais los tham nyob rau no thiab vim kuv pom tau hais tias ib tug qauv yog tus uas nej tau pom ntawm no.